Eh, Madi. Beli rokok si yaŵa. Ladi gefe, Bos. Be gefe i. No susah khönia ndra bua Madi. Roko manö lö aetu. Andrö wa lö omasi khöu sa'ae nono alawe. Fangösö wöi. No 2 minggu sa'ae lö zoroko do. Ba hezo so gefe i. Dakhö ndra'odo zowöi. Ha ba oya ceritamö. Alio wöi. Lö zoroko do ba zi 2 minggu hau. Lö uto-uto, Bos, da'a. He zoroko ba ya'odo zi susa. Hei, tabata ua. Izo möi ö. Bisa andrö ya'i, Bang. So gefemu ba da'ö. 5.000 manö ya. Tadi gefegu, Bang. Ah, falimo'ö. Alina ofeta khöu he. Ya'ia, Bang, ya horögu. Dakhö fareso we. Ah, hadia ndra'ugö hala di kefe i. Lau, Bang, dakhö midua lua. Tenö ufasokho ba da'a. Lau, ubasiögö ba da'a. Eh, ya'ugö da'ö Isa. Yö tarai. Eh, Baya. Eh, gefe mai fuaya. Ada apa ya? Lö andrö khögu gefe. Apa lö andrö bapamu? Be ma'ifu, Baya. Ya, ya, ha 5.000. Saohagölö, Baya, eh. Eh, Bang, ha 5.000. Si mane hö ma'ifu. Hania ono ndra'ugö andre ua. Atua-tua sibai. Lau, ufana dulu. Ya, Bos. Ha 5.000. Mane hö ma'ifu. Bi oya cerita. Ufana, eh, oli. Lau, Bos. Be khögu roko ma'ifu, 5.000 ya. Oke, saohagölö. Ero ko mege na, Bos. Ya, ya, Madi. Tapi na uridu. Hana zui wa Isa? Apa fuli? He, Baya, fuli be khögu gefe ma'ifu. He, So'aya. Hadia gefe ba Isa? Fifadöu be khöu mege. Da manö wai. Tola tahado mege ba Baya. Ana zi barani so tanö no pene. Mana falukha harus dania ba dikena sebuah ati. Aine Madi. Ita lawögu. Ba da'a mege bö Baya. Hulö adi niha zotaha ndra'ugö ba da'e. Hewisa mege mita'ö. Madi. Ana, Bos. Coba praktekö we'ö. Ya'ugö si tobali zanaha ya'ia. Coba ifaigi ba da'a. Alio. Fadumaisi. Oho, si mane ya? Ya, iya, bayano ituli ödo migini. Ana so taha ndra'ugö. Tuturu khögu. Ya, iya, baya. U'ila. Gamadi mege so taha ndra'ugö. Kan ya'o zosuru ya'ia. Iŵa'ögu khömö, sebelum gamadi mege, ania so taha ndra'ugö. Ya'ia ba baya, sebelumnia mege, ya'ia nihania. U'ila, wa ya'ia so taha ya'ugö. Kan ya'odo mege zosuru ya'ia. Ba wotaha ya'ugö. Makasugu, satulö so taha ndra'ugö niha. Ah. Ya'ia ba baya sindruhu, ya'ia niha so taha ndra'odo mege. Ya'ia e nifaluami andrö e bale. Hulö sindruhu. Ah! Halö mengerti manö ami niŵa'ögu andre balahi. Hana wa lö mi'ila nasa hadia niŵa'ögu? Ya'ia ae bale baya. Ya'ia so taha ndra'odo ba hana lö fafarsaya nasa niŵa'ögu andrö. Eh, ba so'aya, lö manö mangerti-ngerti ndra'ugö hadia niŵa'ögu andre ya'o. Eh, Madi. Furi fadumaisi khönia hadia niŵa'ögu andre. Lö manö mangerti-ngerti ia. Hadia manö khönia nia. Eh, Bos. Atulö niŵa'ö ga'esa mege. Ya'odo zanaha ya'ia. Ala, Bos, Bos. Hawa wa zi mane iwa, Madi. Ya'ia wö, Bos. Bologö dödöu khögu. Lö u'ila mege wa'aono wene'öu ga'esa. Ah. Hana wa hulö fagölö manö ami ga'esa i. Alena ya'o zi mengerti ba masalah da'a khömi. Ya'ia wö, Bos, atulö. Kan ya'ugö mege zosuru ndra'odo wowöli rokomö. Andrö wa utaha ga'esa ba ibe khögu gefe 5.000. Ba da'ö ya'ia iwöli rokomö ba no awi öhofo. Berarti ya'ugö nihania ya'ö. Ya'ugö möi khöu. U'ila ni farsaya ro ba wedemö. Anesa, mita talui zo taha ndra'ugö.